Un tata sintá ta wak televishon i un muhé yega kai sinta bai dje asina, Papi, di koe papi ku papi. Aha, kiko ta? Papi, mi ta priá. Ki? Ki bo di? Anto bo ta bisa mi seku asina mucho ora mi ta dal bo man. Ta di unda bo sali ku e kos ki, ah? Koncha, mira kon ami ku bo mama, ah, nos a kriá bo. Ah, boso e otro mucha tambe, ah, mira kon nos a kria boso, anto bo ta bin asina seku riba mi, bo ta estado manera un kos, ah, manera ku ta koi kome un kos, ah, ki pasa bo yiu? Bin batimentu na porta. Wara, e koki un kaminda, wara aki! Na bai na porta, habri porta un gai haltu, delega, bon tipo manera un kos yei ku oro ku rinchi diamanta. Mama dje un auto para dilanti kas. Mi amo di bon tardi. Ha bon tardi, ta kier sirbi da uden? Ya ta ostina kaba. No no, mi kier a bisa meneer ku e ami ta e e homber ku tin meneer su yu na estado no. Pero no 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 rabia no no. Mi tin plaka, tin hopi plaka. Entonces si e e e mucha Haya yu, haya yu muhé, por ehèmpel, e ora mi ta traha un mòl p'el, era un mòl masha grandi mes. Anto den sentro di e mòl ta traha un lugá p'e, pa e haya bende su korotonan tambe, ta hür tur e lugánan. Anto asina e ta gana plaka pa kria su su mes i kria e e baby, komo e mucha. I si tin un yu hòmber, e ora e mòl ta komo tres kuater biaha mas grandi, oke. E lugá meimei ta mas grandi tambe, ta bende su renchi oro, kos den, oke. Pero awor si e mester perde su barik, e tata, bo ta sigui kohe. Oye, bo tata.